Ini harus sari-sarinya cari tongkrongan sepi begini. Lah Sari mah tuh, dikeluarin sama lakinya. Ya lu mah sari mantunya RT Menyon. Bukan, gua mah maksudnya ini sepi banget tongkrongan. Oh, Malam Padang biasanya kayak angkat ungku ke sini. Pakai orang ada lagi itu bocah. Oi, oi. Yang itu bocah ngapa, Cal? Lah, iya, lu ngapa, Dang? Wah, lu ngapa, Dang? Wah, mabok nih bocah. Duduk, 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 duduk. Lah lu ngapa, Dang? Gua ngeliat mata gua udah merah. Oh, mabok. Jolok. Tahu gua mabok pakai ditanya. Lah itu lu bawa mabok bawa kendi. Oh, norak lu mah. Zaman sekarang mah mabok kagak kudu pakai teko, pakai kendi. Lah, lu mau mabok orang ngajak-ngajak gua. Emang lu mau? Mau, lu mah minuman gua, ya gua minum terus. Lu mau lah, Jal. Bunga mabok mah domelin ntar sama gua. Norak banget lu mah. Ah udah norak banget lah, masih takut bayar sama emak. Lu mabok minum minuman apa, Dang? Wah, baru boleh minuman miras kata Bang Haji ge. Ya, terus lu minum apa itu? Minum air. Ilok minum air pakai mabok. Lah kalau lu habis nasi gentong masih orang mabok. Iya juga sih bener ya. Mau mau. Gak mau. Ya habis sih katanya. Ya, terus bagaimana ini gua lagi pengen mabok lagi. Ada sih satu lagi caranya kalau pengen mabok mah. Wah, boleh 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 dah. Langsung tiduran dulu. Ya, lu mabok tiduran ya. Lu mah tahunya mabok ge. Ya, udah ayo. Lu ikutan mau, Jal. Udah ah, lu bermabok gua balik ya. Lu sono balik-balik kan, norak. Oh, buat lu Cal. Bodo amat. Lu Dang, lu mau ngapain? Diem-diem ge, temen pengen mabok kan. Lu bukan apa-apa, gua takut direjeng sama lu. Ya gua keluar doyan sama lu mah. Siapkan mabok. Udah, tapi gua melang-melang dikit ini sama lu dah. Jadi keluar gua mah Dang. Diem ge, tahunya mabok. Mabok kan. Ini mah gua mabok ora turun bro. Iya. Yang penting kan tepar. Kalau begini gua ikut balik sama Ical suwe.